vwala kot nou'n ariv dan nou dezyenm erdtan. Pour ou ki'n gard sa randevou avek nou, mersi. Bonzour, salam. Nou'n ariv ler pour nou topik konversasyon e ozordi nou rankontre en msye ki'n fer, mon pou dir, pa mal fraka lo lasenn atletik lokal. Medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir ozordi bomaten avek Joseph Adam. Bonzour, konman sa va, Joe? Bonzour, tre byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi e zisteman nou konmans nou parkour lo, nou konmans dan parkour ler ou ti ankor zanfan. Ne grandi Mont Fleuri? Byensir, wi. E tou lavi ou'n reste Mont Fleuri? Mon'n ale, selman apre mon'n retournen akoz mon lakour kot mon manman. Wi. Mon'n ale, apre retourn la menm. E annou konmans lekol Mont Fleuri menm? Wi, lekol la kot mon ete la, Good Shepherd School. Wi. Kot ISBC la konmela. Wi. Mon ti lekol la, mon primary school mon ti fer la. Apre mon ti al fini li segonder ti, a bann letan la kot NIE i ete, Modern School, apre ti retourn ankor Mont Fleuri, kot Mont Fleuri Primer i ete la. E Joseph, tou lavi ou'n, nou konnen ou'n dan atletik, lekol osi. Eski ou ti toultan en dimoun atletik? Akoz mon konnen bokou i annan dimoun i dir mwan, a, mon ti dan foutbol, mon ti dan hockey, mon ti dan... Eksplik nou en pti pe parkour dan primer. Wi, be i paret mwan, a bann letan, parski konmela preski tou bann manrmay, tou kontan foutbol, akoz foutbol i popiler. Wi. Mon rapel en lensidan, pa tro en lensidan, mon ti Mont Fleuri. Wi. Mon ti kontan foutbol, mwan. A letan mon PE teacher ti Terence Babi. Me selman, mon ti toultan bon dan atletik, mwan. Wi. Me selman, mon ti pli kontan foutbol. Be i pa ti le, mon rapel, i pa ti le met mwan dan tim foutbol. In fact, mon ti le zwe, i ti le met mwan rezerv, be mon ti le zwe. Selman mon ti bezwen fer en bargain ki, si ou le mon fer atletik pour lekol, then fodre ou met mwan zwe foutbol. Ou konpran mwan? Akoz mon pa ti bon dan foutbol. Wi. Par kont atletik, i ti la. I vin natirelman. I ti vin natirelman. So, sa bargain ti marse? Pa tro vreman, akoz mon rapel, head teacher tou ti bezwen mele pour, akoz tim ti'n preski almost fini fer. Wi. Ti'n fini selekte tou bann dimoun. Apre mon krwar head teacher, a letan, Sir Setti. Wi. I ti mele. So, finalman, mon ti war mon pe fer atletik. In fact, mon ti fer preski tou levennman. Apre, mon ti bezwen swazir enn ki mon ti anvi fer. E la ou zwe foutbol, ki pozisyon ou ti zwe? Striker, definitivman. Selman, mon ti vit, me selman mon ti napa sa kontrol parey en foutboler. Selman pa mal lo skill. Wi. Pa mal debrouye. Wi. E ler ou'n ganny dir, OK, Joseph, ou bezwen fer atletik prezan, ki mannyer in konmanse sa parkour? Well, mon ti konsantre dan atletik, mon ti vreman konsantre dan atletik letan mon ti NYS, mwan. OK. Letan mon ti NYS ankor, mon ti zwe foutbol. Wi. Konmsi ou pa'n give up, en, Joe? Non. Wi, akoz sa letan foutbol ti popiler, se konmela ankor popiler. Wi. Ou war? Tou dimoun ti anvi vin en foutboler. Mon ti aret zwe foutbol, mon ti met en lafen ek foutbol akoz mon ti kas mon lebra. OK. Akoz ti annan en boul 50-50, goalkeep ti pe sorti, mwan, anmenmtan mon ti vini, be mon ti kas mon lebra. Apre mon ti met en lafen ek foutbol, mon ti aret zwe foutbol e mon ti konsantre dan atletik. E ler ou dir mon konsantre dan atletik, of course, atletik i annan diferan levennman. Bann premye staz, eski ou'n toultan track, ouswa ou'n eksperimant en pe lo field? Rakont nou en pti pe sa parkour. In fact, mon ti en sprinter, mon ti fer high jump tou. Mon ti fer high jump lekol Mont Fleuri. Wi. Akoz letan mon ti pe bargain, finalman mon ti end up fer high jump avek 100 met. Mon ti aret fer high jump akoz, war, mon pas dan bann traze, mon ti kas mon lebra akoz landing pa ti bon. Wi. Pli ba i o, pli the higher you climb, the harder you fall. Mon ti tonm lo mon lebra, mon ti kase. Menm lebra menm sa? Wi, in fact, mon lebra kote drwat, mon'n kas trwa fwa. OK. En fwa dan basket. Ou'n al fer basket tou, Joe? Wi, mon ti kontan bann sport kolektif akoz Akoz? I pli, mon kapab dir, i ti pli fun a bann letan. Ou konpran mwan? I ti pli fun. Selman parey mon dir ou, atletik ti la li. Wi. Mon pa ti bezwen al train atletik mwan. Wi. Se en mater, met en stop dan bann sport kolektif konmsa atletik, be selman mon ti anvi, akoz i ti pli popiler. Wi. E ler ti pli get ou letan ou pe fer bann sport kolektif. E ler ou dir mwan ou ti zwe dan basket, eski annan en tim ki ou ti asosye ou avek? Non, mon ti zwe basket NYS. Pour lekol? NYS pour mon cluster. Ok, ankor mon ti kas mon lebra. Wi, dan ki klas ou ti ete? Mon ti dan B3. Ah, ki lannen sa? Premye group NYS. Ah, ok. Pa bann ki'n al Sainte Anne tou sa? Non. Non. The first group, Polonais. I dir trwa fwa son lebra in kase, in met en stop avek foutbol, ou a krwar konmsi ou'n deside ou'n fer, ok, la mon pou konsantre dan atletik. Ki nou'n konmans high jump. Ou pa'n mal debrouye dan high jump. Eski ou'n partisip o nivo nasyonal tou, high jump? O nivo lekol, wi. Mon ti sorti trwazyenm. Mon ti sorti trwazyenm, wi. Wi. E apre? Apre mon arete high jump. E prezan ki nou'n fer la? Apre mon konsantre fer 200 met. Mon ti fer 200 met avan. Wi. Apre mon swap, mon fer 400 met. In fact, mon pa'n arete fer 200 met, mon fer de ek kat. De avek kat. Eski ou pa'n deza sey 100 met? Mon seye, mon toultan line up dan 100 met, letan, par egzanp, si annan en major game, wi, mon toultan line up dan 100 met pour mon ganny en plas dan relay. Wi. E most of the time, mon ganny plas, akoz dan Zwe Dezil ki ti fer Sesel 93, mon ti anchor leg, mon ki ti fini. Wi. So, sa parkour, ou'n konman, bon, en kestyon mon anvi demann ou, toultan i annan dimoun i dir ou koumsa i annan en diferans ant tay 100 met avek tay long distance, 400 met. Ki diferans i annan ladan? Well, 100 met i annan en kantite teknik. 100 met i involve en ta keksoz, akoz i annan blok, ou bezwen fer sir ou ganny ou blok byen, akoz si ou mal leve, then, fini lanmenm. Pa pou kapab catch up akoz i kourt. Wi. Tandis ki 400 met, ou kapab rekipere, menm si ou fer en leve ki pa byen, ou kapab ale. Pour vin en atlet atletik, Joseph, kantite preparasyon pour bann zenn ki pe ekout nou, petet i annan bann ki in konmanse atraver National School Athletics. Ki petet bann preparasyon ki en atlet fondamantalman, menm avan konpetisyon i konmanse, nou devret pe travay lo la pour rafinen, pour fer sir ki, parey ou'n dir, sa bann diferan eleman, at the end of the day, kolektivman, i fer en bon rezilta? Premye keksoz, fodre ou annan disiplin. Wi. Akoz atletik i en sport endividyel. Wi. Ou war? Akoz sanmenm sa mon rezon mon vin dan fer sport endividyel, akoz i tou depan lo ou, ou bezwen fer sa sakrifis. Wi. Ou konpran mwan? Me tandis ki kolektif, ou rely lo en lot zwer. Wi. Ou konpran mwan? Tou keksoz i bezwen annan sa devosyon, sa disiplin pour make it. E lo kote preparasyon, lo kote training, petet ki bann keksoz ki on a daily basis. Ou konnen i annan bann keksoz ki nou bezwen fer li, ler nou vin coach, nou vin practice. Me dan lakour menm, endividyelman, konman en atlet, ki bann pti keksoz ki sa atlet i devret pe fer, lo kote ladyet, lo kote legzersis, en pti pe preparasyon lo la? Wi, konmela, i annan tou keksoz. Wi. Nou, konmela, i annan tou keksoz, i annan supplement, i annan, nou lontan, nou ti manz nou diri, nou ti manz nou karang, then nou, nou ok. Nou korek, nou ti taye. Be la, konmela, i devret pli fasil pour bann atlet, se train, pa esper zis sa ki coach i donn ou. Wi. Si coach pe donn ou en drills pour fer, ou pa kapab. Letan ou al dan lakour, ou seye. Ou war, ou seye. E ou bezwen kontinyen practice sa, en? Definitivman. I enportan. Wi, definitivman. Routine dan atletik, eski i enportan? Ler mon dir routine, as in start up pour konmans taye, eski i vin en routine ki ou bezwen kontinyelman pe practice li pour rafin li, ki mannyer zot fer konman en atlet? Definitivman. Parey nou konnen, training makes perfect. Wi. Ou war, fodre ou pe kontinyelman pe train ziska ler ou ganny li byen, ou war. Annou retourn dan sa letan kot Joseph ti fer atletik, dan en semenn, konbyen zour ou pe practice la? Mwan, mon kapab dir pour dir, mon ti annan en mantalite ki mon ti train toulezour, mwan. Ou war? Sanmdi, Dimans, tou nou pe koze la, Joe? Wi, mwan ki mon ti fer, mwan, mon kapab dir mon ti dormi atletik, mon ti viv atletik, mwan. Konmsi si ti annan en Lasanble laba kot Stad Popiler, ou ti pou... Mwan, mon ti annan en kalite stratezi ki mon ti fer, mwan, mon ti train Stad Popiler. Wi. Apre, mon ti monte, mon ti reste Mont Fleuri, Belvédère, mon ti marse. Bon, letan mon ti ariv Mont Fleuri, kot laplenn kolez i ete la. Wi. Tou sa ki coach in fer mon fer Stad Popiler la. Letan mon ariv laplenn kolez la, mon met mon sak ater, mon refer tou mwan. Oh, ok. Konman mon ti annan sa kalite mantalite, akoz mwan mon ti believe, si mon refer tou sa ki mon'n fer anba laba, wi, akoz nou tou nou'n fer parey. Wi. Then mon kapab annan en step ahead par devan mon bann oponan. Sa ki mon ti fer. Toulezour sa? Wi, tou sa ki dan mwan, mon refer. Mon refer, apre ki mon monte. E si i annan enn ki pa pe tonm byen, ou refer li kontinyelman? Wi, mon refer li. Savedir nou ti kapab pase dan bann 6 er, nou ti pou war ou lo laplenn? Napa, mon bann oponan pa ti konnen mon pe fer, mon ti refer tou mwan. Ah. Sa en lot stratezi sa. Wi. Eski i annan keksoz ki la ozordi zour, konman en national coach, ou anmenn li dan ou bann coach avek ou bann coaching pour atlet? Ou konnen, parey letan ou lekol. Wi. Ou ganny homework. Be mwan, konman en coach, letan mon fini train mon bann atlet, mon donn zot homework. I bezwen enportan. Wi, enportan. Al fer sa. Akoz ou pa pe ganny, sirtou bann drills, ou pa pe ganny sa, al fer sa. Wi. Ou konpran mwan? Letan ou annan letan, gete si ou kapab fer en jogging, fer en pe abdo kot lakour, ou konpran mwan? E annou koz en mo ki ou'n fer sorti, Joe, ki enportan, disiplin. Disiplin dan ou letan avek disiplin dan letan konmela, eski sa menm nivo disiplin in ogmante, in diminyen, determinasyon konman bann atlet, eski ou war i lo menm nivo, ousinon in sanze? Parey mon'n dir o komansman, zot annan tou keksoz. Wi. Disiplin, definitivman in desann. Ok. Ou konpran? Akoz i annan atlet ki le fast result, pa egziste shortcut. Ok. Ou konpran? Fodre ou travay dir, ekstrememan dir. Wi. Akoz ou pa kapab ganny result overnight. Wi. Ou konpran mwan? So, ou bezwen annan sa disiplin ek ou lekor. Wi. Ou war? Self-discipline ou bezwen annan. E ou bezwen konn ou priyorite. Si ou anvi vin en atlet, ouswa si ou anvi vin en lavi ordiner. Definitivman. Akoz i de diferan lifestyle sa. Akoz letan ou get mazorite bann atlet, zot bwar. Ou konpran? Eski i en problenm ki nou annan dan spor, en kantite sa? Wi. Onnetman, i en gro problenm. E petet kwa ou konman sa coach, mon konnen petet ou travay avek bann atlet, petet kwa ki ou dir zot ki petet a kapab fer sa diferans, ousinon i plant sa pti lagrenn, parey nou dir, pour esey agrandi sa diferans dan bann atlet? Non, ou bezwen kontinyelman dir zot pour dir lalkol pa ale avek spor. Wi. Ou war? Akoz mazorite bann atlet, zot dan letan, akoz problenm se ki ou sakrifye pour ou train, pour ou ganny en result. Wi. Bann atlet pa realize pour dir letan ou met lalkol dan ou sistenm la, ou pe redwir ou performans. Ou war, ou pe redwir ou abilite pour ou perform. Ou war? Akoz tou kou ou bezwen go back pour esey tir sa lalkol. Akoz ou dir, mon pou al tir lalkol. E de fwa plis travay sa, en? Of course. Ou war? Ou pa pe tir okenn lalkol ou. Ou konpran? Akoz ou pe redwir ou kapasite pour perform. Ou war? Mon annan en santiman, e sa mon lopinyon personnel, mon annan en santiman konmsi konman en atlet ki, en ansyen atlet, e la konman en coach, i annan en presantiman en pti pe dezapwentman lo sa sanzman ki ou pe vwar, ki ou, koriz mwan si mon mal. En pe dezapwentman akoz, parey mon dir ou, bann letan ki mwan mon ti fer atletik avek sa letan, i pa parey. Wi. Ou war, i konpletman diferan. Konpetisyon ti for dan ou letan, en? Wi. Konpetisyon ti vreman for. Akoz, par egzanp, mon annan en national record 400 meters ki la, taler i a ganny 30 an depi la. Ou war? I ankor la. Me selman, tenir lo sa menm sa ki ou fek dir mwan la, en national record ki annan preski 30 an, i en lakonplisman pour ou, konman en atlet, ou en, dare I say, mon pou servi en mo ki'n ganny servi bokou dan spor la resaman, ou en lezann, en legend ki'n etabli en record ki Ou dezapwente pa ankor ganny kaste, ouswa ou annan, ki mannyer ou santi ou la? Mixed feelings, pride ki ou, eski ozordi, pi a lo 30 an, ou rikord i ankor la, ou sinon dezapwentman ki bann atlet pa lo sa nivo pour kapab kas sa rikord ki petet ti, mon santi ou a dir ou anvi dir ti devret ganny kase bon pe letan pase? Definitivman, long overdue, i ti devret pa la, ou war? Akoz i le sel rikord sprint ki reste la. 100 met in ganny kase, 200 met in ganny kase, 400 met ankor la. I la akoz, enn, mon personnelman, i la akoz bann atlet, zot pa le fer sakrifis. Akoz tou dimoun i anvi fer short distance. Tou bann dimoun i anvi fer 100 met. Wi. Ou war? Tou dimoun i anvi vin Usain Bolt. Prezan, napa bann dimoun ki pe engage dan levennman pour zot kas sa rikord. Se pour sa rezon i reste la tou sa letan li. Mwan, mon ti a kontan avan, mon ti a kontan live pour mon war en dimoun i kase. Eski ou war i annan potansyel ki kapab ganny kase? Tou rikord ki'n ganny mete par imen, i pou ganny kase. Wi, i kapab ganny kase. La, an se moman la, ou pe get sa, ou la dan lemonn atletik an se moman, ou pe pas frot zepol avek bann zenn talan ki pe monte, eski ou war en potansyel la an se moman ki ou dir, a, sa enn petet mon war li dan lorizon i a pe vini? Wi, non? Wi, non. Ok. Wi, i annan bann zenn ki annan potansyel pour kas sa rikord. Wi. I annan. Me selman, non? Non, se ki lafason ki zot pe train pour zot kas sa rikord, i pou reste la en pe letan. Akoz i happen ki mon pa ganny sa atlet ki pour mwan train. Akoz mwan toultan mon dir, mon ti a kontan, i mon wish. Wi. Sa atlet ki pou bat mon rikord la, i ganny train par mwan. Sa i mon wish sa. Ou konpran? So, then si sa atlet ki ganny train par mwan i bat mon rikord, then mon pou still ankor annan par dan rikord akoz ou ki'n anmenn li la. Joseph, dan tou sa bann levennman atletik, lekol, napa enn bann marmay ki pe tay 400 met la ki ou dir, ok, sa i annan potansyel, mon anvi train li, mon met li anba mon zepol, anba mon, under my wings parey koze, pour train li, pour fer sir ki sa rikord i ganny kase. Ou pa ankor war en marmay? I annan. Praslin, La Digue. I annan li, i annan. In fact, i annan plis ki enn. Ok. Me selman le problenm se ki sa bann marmay, zot divert lo lezot sport, zot fer lezot sport. Ou konpran? Kwa ki pa, petet kestyon nou devret demann nou lekor. Wi, marmay i kontan short distance, wi, bann zenn i kontan lezot sport, petet kolektif. Me par kont, kwa ki vreman, eski i annan en problenm dan atletik ki petet ki fer ki zanfan, bann atlet pa reste dan atletik? Akoz nou war zoli talan pas devan nou, en bon pe lannen, me apre nou war zot disparet, nou pa konnen kote zot ale. Wi, be tou le lannen i annan bann raw talent. Wi. Be selman i annan keksoz fodre dimoun i konpran. Sa bann marmay ki pran par dan National Athletics Championship la. Wi. Pa neseserman zot kontan atletik zot. I annan diferan sport zot fer, volleyball, basketball. Tou le lannen apre sanpyona la, Federasyon Atletik i kree en group marmay. Wi. Pour vin train. Fer krwar ou kree en senkantenn. Wi. Dan lespas en an, en dizenn ki reste. Ou konpran mwan? Yeah. Zot, akoz atletik i demanding, i en sport endividyel, i annan en kantite sakrifis. Eski i annan keksoz ki nou pe met an plas, bann mekanizm ki nou pe met an plas pour fer sa bann zenn reste dan atletik? Loportinite, petet, i annan zenn ki pe mazin zot ledikasyon. La, an se moman, mon war bokou, i annan bann loportinite kot bann zenn i al liniversite, i train an menm tan. Eski i annan ase, lo ou lopinyon, ou sinon, eski, kwa ki petet ou santi i ti kapab annan sa pti zengredyan an plis, sa pti disel dipwav, parey nou dir, nou azout dan sa manze ki pou fer li tenir? Ou konnen ki mon krwar, mwan? Par egzanp, letan en zenn i al lekol. Wi. Konpran? I al lekol, i konmans son primer, ziska ler i ariv pos segonder. I annan en lankadreman, si ou fer byen, ou ganny en scholarship. Wi. ou ganny en scholarship pour al etidye sa ki ou anvi etidye. Mwan mon krwar i devret annan en sistenm kot i annan, zot etabli, lotorite i etabli en sistenm kot si bann zenn i anvi en scholarship dan sport, wi, nou met bann kriter, ou bezwen meet tel kriter, tel kriter, tel kriter. De mannyer la, letan ou pe anvoy 20, 30 etidyan pour al etidye, wi, then i annan 10 etidyan ki ganny en scholarship pour sport. E i ede osi avek sa mental, wi, sa mantalite ki Sylvie dan P6, ouswa dan P3, dan P2, i konmans taye, i pe fer byen, i al dan segonder. Sylvie in fini realize mon annan en potansyel, mon annan en posibilite pour mon ganny en scholarship. Wi. I pe, Sylvie depi dan primer pe aim pour sa scholarship, i pe, mon konpran osi, definitivman. Zoli, met en striktir ki bann zenn i look forward pour sa. Wi, petet bann lotorite ki konsernen pe ekoute ozordi bomaten. En striktir an plas pour bann zenn atlet ki nou kapab ankadre zot pour ki zot, e non pa ler zot in fini ariv dan 18 an, ki nou pe donn zot posibilite pour zot al scholarship. Mark li ki depi dan primer, Sylvie pe taye pour li vin ganny sa scholarship. Kestyon pour deba, pour bann lotorite ki konsernen. Annou koz en pti pe lo ou partisipasyon, nou pe koz Commonwealth la, an se moman, i pe deroule Langleter, e ou enn bann atlet ki'n pas dan Commonwealth. En pti pe ou leksperyans, preparasyon, ki lannen nou pe koz lo la, la? Well, i en pti pe soz pour mwan koz lo, anyway, mon a koz lo Commonwealth, akoz mon pou koz lo Commonwealth. Nou pe koz Commonwealth dan lepase, ouswa apre, mon pou koz from mon leksperyans. OK. Mon pe koz lo Commonwealth ki, personnelman, mon ti devret dan Commonwealth la. Nou pe koz lo sa enn ki la, la, ozordi. Wi. Ale, OK, annou al lo la. Mon ti devret la, mon ti devret laba, be selman pour en rezon ou lot, mon krwar mon pa pou al tro an detay laba, selman mwan personnelman, mon ti devret dan Commonwealth pour mon get mon atlet, wi, spesifikman mon garson, kot i pe compete, akoz i sad. Mon ki'n atrap son lanmen pour fer li marse. Selman mon pa kapab vwar li kot i compete on the big stage, ou war. Joe, mon pou tenir ou en pti kou la. Konman en coach, premyerman, mon'n regard bokou bann evennman enternasyonal, e tennis, basketball, volleyball, football, long jump, high jump, levennman championship atletik worldwide, nou vwar bann coach i la obor zot bann atlet, me petet akoz sa stratezi ki Sesel, nou annan de ler, nou tant pour nou kit coach deryer, nou anvoy atlet. Ou konnen, nenport ki atlet, sa coach i leker sa atlet li. Wi. Ou konpran? Akoz i en sipor moral tou la nou pe koze, en, pa zis teknik. Wi, be mwan, pour mwan, coach i devret avek son atlet. Wi. Pour mwan, i plis ki sa, pour mwan, personnelman. Ou konpran? I personnel akoz nou pa pe koz, in fact, mon annan de atlet ki mon'n travay avek, ki dan Commonwealth. Wi. I personnel akoz mon pa pe koz nenport ki atlet la, mon pe koz my own son, konmsi. Wi. Ou konpran? Me selman, mon pa pou al tro, kekfwa. En pwen pour sanzman, petet, dan lefitir, pour next bann lezot games, nou pe koz lo Indian Ocean Games, nou pe koz petet dan lefitir ankor Commonwealth Games, nou pe koz Olenpik, nou le meday Olenpik, eski sa i en stratezi ki devret ganny aranze pour, si nou pe aim pour gold dan bann konpetisyon, nou pe koz meday lor la, meday lor i pa zis atlet, i vin avek tou son lekip teknik sa, en? Eski sa i enportan pour konsidere, ou pwennvi personnel? Definitivman. Akoz mon pou reste lo topik. Si ou travay avek en atlet, wi, definitivman, ou bezwen la, letan sa atlet pe compete lo en nivo pli o, akoz ou'n konmans ek li, ou'n konmans ek li anba. Ou konpran? Ou konnen, mwan, mon believe ki dan lavi tou keksoz i ariv pour en rezon. Me selman, sa pa anpese pour dir si en keksoz i mal. Wi. Ou konpran mwan? Akoz faver lapreferans letan i ganny fer dan gran kler la, i anmenn laenn dan leker, i kree divizyon li. Mon zis kit sa la menm, mwan. Ou konpran? Well, mwan, pour mwan, mon'n pran par dan Commonwealth. Sa mon dir ou, Commonwealth i annan bann bon memwar pour mwan, an menm tan bann move memwar. OK. Mon ti pran par dan Commonwealth 86. Kekfwa la bann dimoun a do the math, zot ava konnen ki laz mon annan. So, nou pa fer matematik la granmaten, Joe, en? Alor, ale. Mon premye Commonwealth, wi, ti fer 86 Scotland, Edinburgh. Nou ti al Commonwealth, nou. Wi. In fact, nou ti al train Birmingham, kot Commonwealth pe fer avan, trwa nou. Ti annan Vincent Confait, ti annan Cyril Brios. Wi. Nou ti al train la. Apre pour nou al Commonwealth Game. Be, letan nou al Commonwealth Game, ti annan en espes saga, laplipar bann pei Lafrik, mon krwar sa bann letan ti annan bann sistenm Sidafrik, apartheid. Wi. Tou bann pei Lafrik ti pull out enn deryer lot. Prezan nou, nou la dan vilaz, nou dir, "Well," dir mwan, "nou pou ale, nou pa pou ale, nou pa pou ale." Zis lavey avan opening ceremony, nou ti ganny kriye pour dir en urgent meeting. Wi. Nou dir, "A, manke nou pou ale, nou pe tourn Sesel." E vre, nou ti tournen, nou ti get opening ceremony lo televizyon. Wi. Apre lannmen nou ti pran avyon, nou ti desann. Sesel osi ti pull out. OK. Mwan, mon ti krwar pour dir nou pa pou sorti akoz nou en pei non-alinyen. Wi. Ou konpran? Be selman i paret mwan ti annan tro bokou pei Lafrik ti pe pull out. OK. So, mon premye Commonwealth Game, mon ti ale, selman mon pa ti compete. OK. Mon la, mon train, mon ti al dezyenm. 90, New Zealand, wi, Auckland. Mon ti compete, mon ti fer 400 meters. In fact, mon ti fer ase byen, akoz mon ti al dezyenm round. Apre la, restan tou bann Commonwealth Game, in vin zis bann saga, mon pa anvi tro koz lo la. Mon dernyen Commonwealth Game ti Gold Coast, Australie, ki mon ti sipoze al konman en coach, me evantyelman mon ti al konman en zofisye, selman mon ti ale. Mon pa pou al dan detay ladan. Konmsi Commonwealth Game pour mwan, e la, Commonwealth Game ankor, ti annan enn Scotland, kot mon ti annan de atlet ti ale, mon ti reste. E la ankor la, mon annan de atlet, parey mon fek koz lo la, e mon vwar mwan, mon reste. Parey mon deza dir, i paret mwan ki i annan, mon pa konnen si i annan en curse kot Commonwealth Game i konsernen ek mwan, be selman i koumsa. Eski ou santi sa i ed ou pour reste dan atletik malgre tou bann defi ki ou rankontre? Eski ou santi i fer ou vin pli mir, parey nou dir, konman en coach, ousinon eski i pe tras en semen pour ou pran ou retret avan menm ki ou sipoze pran ou retret? Ou konnen, mon pe coach en pe letan mwan. Wi. In vin beyond coaching la, i vin en pasyon pour mwan. Savedir, mon pou et fran avek ou, Joe, an se moman la, kestyon ki mon pe demann ou, pa akoz sa bann problenm ki pe arive, nou pou war Joe pe retire. Non, non, I'm not going anywhere. OK. Akoz mon kontan atletik, body and soul. Mon pou la, akoz napa lezot keksoz pour mon fer, apard ki, parey mon dir ou, i en pasyon pour mwan. Wi. Ou konpran mwan? So, napa nanryen ki pou dekouraz mwan. Kontrer, i fer mwan vin pli for. Mon pou la menm la, mwan. Eski sa bann mantalite ki petet nou bann atlet i devret annan plis konmela? Definitivman. Akoz mon dimoun ki pa les failures fer nou tonbe. Wi. Akoz mon pa, mon kapab dir, mon stubborn par nature, mwan. Mon pa give up nanryen. Ou en pti pe teti konmsi? Ekstrememan teti. Depi lontan? Wi. Ou'n partisip dan bann lezot konpetisyon enternasyonal, apard Commonwealth, Joe. Eski i annan petet sa loportinite kot nou'n frot zepol avek enn bann gran, gran celebrity dan lemonn atletik? Sirman ou bezwen petet pa lekel, donn nou de trwa non petet ki ou'n frot zepol avek, sa loner pour rankontre? Ou konnen, atletik in fer mwan vwar lemonn, in fer mwan vwar diferan kiltir. Mon'n compete almost preski tou konpetisyon enternasyonal. Wi. Olympic, Commonwealth, almost everything. I annan en konpetisyon ki mon pa'n ganny sans compete ni ale konman en coach, se Francophonie. OK. So far. Mon leksperyans ki mark mwan, se letan mon ti al Olympic konman en atlet, mon ti compete. Mon al konman coach, apre mon al konman en atlet, 1992, Barcelona. Kot mon ti war the Dream Team basketball. The MJ, Magic Johnson, Savedir, mon'n vwar tou sa bann dimoun. Ou'n rankontre zot? Wi, live, live. Pe zwe. An se moman, nou retourn dan sa letan, ou pe asize lo ban, lo bench, ou pe get en pe sa match basketball, ou pe war sa bann legends pe zwe. Lemosyon, santiman, ki mannyer ou ti ete sa zour? Ou konnen, kekfwa dimoun i ri, i pou funny, en, akoz mwan, mon'n vwar sa bann dimoun dan opening ceremony. Mon'n vwar en kantite, mon'n vwar Usain Bolt, mon'n menm koz ek li, fer bann manmay ti portre ek li. Mon'n vwar tro bokou, tro bokou zot bann dimoun, en. Wi. Mon leksperyans kot Dream Team i konsernen, akoz mon kontan basketball, mwan. Wi. Parey bann gro game, parey Olenpik la, apard ki atletik, si mon ganny tiket pour al kot basketball, mon al get basketball. Wi. Ti ariv en lensidan kot Dream Team ti pe zwe. Prezan nou ti'n ganny en serten kantite tiket. Wi. Pour nou al get the Dream Team. Bann legend merit Lanmerik. Mon rapel, sa letan, ti annan tiket. Prezan, mon krwar nou ti pe tir osor lekel ki pou ale, sepa kwa. Wi. Mwan, mon ti ganny, mon pa konnen si pas, si tiket, Miss Rousseau. An krwayan mwan, mon ti pou dan pli bon plas. Bann lezot dimoun ti ganny bann lezot tiket. Wi. Prezan letan nou ti ale, letan mon ti prezant sa dokiman. Wi. Mon pa ti ganny sans antre andan. Mon bann lezot koleg ti antre andan. Mon pa ti ganny sans antre andan, mwan. Oh. Mon pa konnen kekfwa sa zour, sa tiket pa ti valid, pa ti kapab antre. Akoz si mon ti pou antre andan, mon ti pou dan pli bon plas pour mon get sa bann dimoun, mwan. Wi. Ou konnen ki ti arive ek mwan? Mon ti bezwen reste dan car park, andeor arena, get lo screen? Get lo screen. Prezan mon bann koleg sorti, dir mwan, ou ti trouv soz, prezan mon zis get zot, prezan mon dir, mon pa'n antre andan, mwan. Ay, ay, ay. Mon ti la deor. Selman pour trouv zot. Wi. Mon'n trouv zot tou. Mon'n trouv LeBron, 2004, Athens. In fact, mon'n war laplipar bann dimoun. Selman, mwan, mon annan tandans, parey mon atlet, zot war bann gran lezann, zot a ti portre. Mwan, tou mon portre, tou mon memory i reste la, mwan. Ou pa en dimoun ki kontan kamera, ou? Non, non. Mon'n trouv zot, wi. Wi. La. Ou ki li dan ou memwar. Nou koz lo loportinite an se moman. Eski i annan ase loportinite pour zenn atlet epanouir isi Sesel dan atletik? Mon ava dir wi e non. Wi e non. I annan plis ki nou letan. Selman le problenm se ki priyorite. Priyorite, bann zenn ki zot pa konn zot priyorite. Ou war, zot pa konn zot priyorite. Wi, i kapab fer plis. Donk, kot spor i konsernen, i kapab fer plis. Wi. Amelyor bann fasilite ki annan. Nou fasilite, preski tou, si ou get atletik, nou annan en tartan track ki i demann refer. Pour mwan, i deplorab mannyer i ete. I demann refer. Kan mon pe anvoy en mesaz, akoz i cost pour fer. I koute. Wi. Me selman, i koute, zot dir napa larzan pour fer. Me selman, mwan, mon believe, personnelman, si nou anvi refer sa tartan track Stad Popiler, i pou marse. Nou ava fer. Nou, si konmsi bann dimoun i dir, fodre nou fer sa, i kapab ganny fer. Kanmenm, parey nou dir, where there's a will, there's a way. Definitivman. Mon krwar komitman ki pa ase for pour fer li. Willpower pour fer. Definitivman. All right. Nou wrap up nou konversasyon. Joe, in enteresan. Selman avan ler mon kit ou, mon pa pou kapab pa demann ou sa kestyon. Ou garson, an se moman, i dan Commonwealth Games, i en atlet ki ou pe train li. Eski petet ou war li pe pran sa soulye, ou sinon, ou verdik lo, ou analiz lo garson, konman en atlet atletik an se moman? Definitivman, i pe fer i a pe fer Levènman, sa disiplin ki mon ti fer atletik. Wi. Parey mon'n deza dir, way back, mwan personnelman, mon pa ti konnen si Denzel pou fer atletik. OK. OK? Akoz mwan, mon pa'n ankouraz li pou fer atletik. Konmsi ou en pti pe sirprann par sa. Mon pa sirprann, mwan. Wi. In fact, mon annan, anyway, mon ti annan kat garson. Wi. Akoz mon premye garson, may he rest in peace, i pa avek nou. Mon annan trwa garson ki reste. Enn i zwe basketball, ki mon krwar mazorite dimoun i konn li, Timmy. Apre mon annan en lot garson, Darius, i osi zwe basketball. Mon ti krwar Darius ki pou taye. OK? Akoz ou ti krwar li pou taye? Anyway, mon ti mazinen, akoz i osi ti fast. Wi. Parey si ou get li lo court, i ti vit, in sey taye, be selman, apre mon vwar i pa serye. Konmsi mon vwar pour dir, i pa pou vini, i pa pou al dan atletik li. OK. Apre, in vin Denzel. Mwan, mon ti dekouver pour dir Denzel i annan speed dan en rankont familyal lo lans. I ti pe taye lo lans avek son bann kouzen, lot. Prezan mon ti pe asize, mon dir, "Hey, that guy is fast." Prezan mon reste koumsa menm. Mon pa'n dir nanryen. Apre, li, in deside pour li fer atletik, mon krwar under 14. OK. I ti konmans under 14. Apre, from la, i konmans montre lentere. Prezan la, mon dir li koumsa, be OK, vini, vini, nou ava konmanse, nou ava train. Mon rapel premye zour, nou ti pe fer bann drills. Wi. E i pa pou dir mwan, i ti monte, i ti dir avek son manman pour dir, be, mon pa pou al ankor, akoz dad, tou sa ki mon fer, i dir mwan i mal. Mon ti pe demann ou sa kestyon. Mon pa kapab dir byen, i mal. Mon ti pe demann ou sa kestyon. An vi ki nou pe koz papa piti la, regardless si nou pe travay, nou konnen pe travay la, en, nou pe travay, nou sipoze coach ek atlet. Eski akoz nou papa piti ki i fer ki lekspektasyon Joe pour sa en atlet i en pe pli o ki lezot, i en pe pli dir, i en pe pli tough, i en pe pli strikt, i lo en lot nivo? Non, non. Non? Tou dimoun i ganny trete menm parey? Menm parey. Tou dimoun i ganny trete menm parey. Parey mon'n deza dir way back, si i pou fer atletik, toultan dimoun i demann mwan kestyon, eski i pe swiv dan ou lepa, si i pou fer atletik? Non, si i pou fer atletik, fodre i vin 10 fwa pli bon ki mwan mon ti ete. OK. E si ou war li pou vini sa 10 fwa pli bon ki ou? Wi, avek sipor, avek ankadreman pli o nivo, akoz definitivman nou lwen ek tou keksoz, nou. Wi. Definitivman, fodre i sorti isi. Exposure? Definitivman. Kestyon, eski i pou kase sa rekord ki ou'n mete? En lot zafer. Denzel pe fer 100 met ek 200 met. Wi. Mwan, mon believe personnelman. Wi. Toulede pe fer byen. Parey, la Commonwealth, in fer en PB dan 100 met, in fer en PB dan 200 met. Yeah. Mwan, mon believe, si i les 100 met, i fer de 400, mon krwar i kapab kas sa rekord 400. Akoz i posed plis speed ki mwan mon ti annan. Ou vwar? Be selman, mon sey divert li, tanzantan mon seye. Wi. Be selman, parey mon dir ou, 400 met i tough. I petet ti parey ou li. Mon pa pou dir teti, selman i annan sa karakter. Akoz, in fact, letan mon pe gete, tou le trwa i annan karakter, we don't want to lose. Wi. But that's a fighter mentality. That's a good mentality. Definitivman. Wi. I annan karakter ki i pa le perdi. Ah bon? Wi. Nou ki dir lo la? Eski, savedir nou prediksyon se i pou kase sa rekord? Si ou... Si i fer 400, wi. Mon ankor pe convince li pour li fer. E ou believe i pou kase? All right. No doubt. Zour i kase, nou pou la pour nou fer sa konversasyon ankor. Joe, any last words ki ou anvi share avek dimoun an zeneral, Seselwa, bann atlet, ozordi bomaten? Well, sirtou bann atlet, se kontinyen travay dir, akoz, parey mon dir, ou pa ganny result overnight. Wi. Ou bezwen annan pasyans, persevere, e Si ou annan en goal, wi, ou bezwen al ver li. Ou pa zis wish. Wi. Ou bezwen annan en desire. Akoz si ou pe zis wish, then ou annan en baton mazik pour fer keksoz arive, ou bezwen annan sa drive, sa disiplin pour achieve nenport kwa ki ou anvi dan lavi. E lo sa not, mon remersye ou pour vini bomaten. Ti en plezir pour fer sa konversasyon avek ou. E pour ou ki dan lakour, ki'n swiv nou, nou topik konversasyon ozordi bomaten, medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi.